الحمد لله الذي شرف هذه الأمة بالمناقب العلية، ومن على بعضهم بإطلاع أسراره واختار منهم بالولاية. وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد معدن أسرار الربانية، وعلى آله وأصحابه وتبع سنته السنية، أما بعد. Salah satu di antara nasihat Abah Guru Kapuh dalam sebuah pertemuan, sidin membacaakan hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Artinya, orang yang kasih sayang akan dikasih sayangi oleh Allah Ar-Rahman. Kasih sayangilah orang yang ada di bumi, niscaya mengasih sayangi akan kalian oleh orang yang ada di langit. Jadi, maksud orang-orang yang kasih sayang itu adalah di antaranya bil atfi wasyafaqah, dengan balas kasihan dan sayang, qadaul hajat, mangabulakan hajat urang, itu tamasuk kasih sayang. Bahkan urang-urang bahari itulah apabila ada hajat, misalnya lah ada keperluan, itu urang-urang bahari nang itu mancari urang lain nang kalu pina ada bisi hajat. Misalnya kita ada hajat nih, maka sebelum kita maatasi hajat kita nang ini nah, itu mancari urang, apakah ada urang nang itu nang ada bisi hajat, ikam ngapa ada hajat? Hajatku nang ini, kawa mangabulakan, ancap dikabulakan, ancap dikabulakannya hajat kawannya itu tadi. Kanapa nah? Urang yang mengabulakan hajat saudaranya muslim, Allah kaina mengabulakan hajatnya. Amun kita lah maatasi hajat kita, itu kan masih ada batasnya. Tapi kalau sudah Allah nang maatasi hajat kita, itu kada ada batasnya lagi. Ngapa Allah Ta'ala ni bila sudah mambari, Allah Al-Karim, itu Allah Ta'ala mambari labihan alahan pada apa nang kita minta. Nah, di antara kasih sayang itu jua yaitu sitrul aurah, yaitu manutup aib kejelekan urang lain. Itu kita kasih sayang jua ngarannya. Makanya pernah dulu, nya kaya itu, urang yang menutup aib saudaranya, itu aibnya tuh ditutup jua oleh Allah Ta'ala. Tapi siapa nang membuka, itu kaina pacang dibuka jua kaina. Ada urang terhormat, urang itu dimuliakan, dihormati urang. Tapi di antara hobi sidin katuju manguya, mambuka aib urang lain. Sakalinya napa? Sakalinya sidin nang terhormat itu tadi tuh bepisahan lawan nang bini, imbah bepisahan lawan nang bini, sakalinya nang bini manguya semua kejelikan-kejelikan urang nang terhormat ini tadi, ampih kada jadi terhormat lagi. Han, itu urang salah satu di antara hukuman urang nang katuju manguya, manguya nang kada baik pada diri urang lain. Lalu siapa-siapa nang disayangi di permukaan bumi ini, minal yatama, dari urang-urang yatim, dari anak-anak yatim. Apalagi ini kan tadi 10 Muharram, tuh han, kita ra'sal yatim imsah. Kapala anak yatim itu diusap. Nah, kada diusap samata pang ya, disantuni kaya itu nah, dikasih sayangi. Mangasih sayanginya pulang tuh karena Allah Ta'ala. Kada karena selain Allah Ta'ala. Ujar ja, sayangi anak yatim ngitu. Aku ja kada musti pang 10 Muharram, aku bilang hari-hari ai aku katuju lawan anak yatim, apalagi anak yatim nang parak rumah si anu ngitu, aku katuju banar ja. Kanapa garang jadi sayang banar lawan anak yatim nang itu tadi? Anu ja umanya anum banar ja. Nah, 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 berarti ini lain karena Allah Ta'ala ngarannya ngini. Nah. Jadi harus karena Allah Ta'ala, ikhlas karena Allah Ta'ala. Urang nang kasih sayang itu bukan saja kepada urang yatim, urang miskin, bahkan seluruh manusia, bahkan manusia-manusia yang maksiat pun kita sayangi. Tapi cara menyayanginya kaya ngapa? Cara menyayanginya yaitu kita palingkan, kita arahkan mereka dari jalan kelalaian, dari jalan nang kada baik itu ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan penuh nasihat, dengan nasihat yang lemah lembut, bukan dengan kasar. Makanya Imam Ma'ruf Al-Karkhi itu sidin suah bajalanan lawan bubuhan para sahabat sidin, buhan para murid sidin. Kalinya ada maliwati urang bamaksiat di atas kapal. Jadi ujar bubuhan nang kawan, ujar sahabat sidin ini tadi, "Wahai Imam Ma'ruf, itu nah jaka doaakan ha bubuhannya lah maksiat nang di kapal tu supaya Allah Ta'ala tinggalamakan." Langsung haja sidin maangkat tangan, maangkat tangan badoa kepada Allah, ujar sidin, "Allahumma inni as'aluka an tufarrihahum fil akhirah kama farrahtahum fid dunya." Ya Allah, ulun memohon kepada sampian, senangkan mereka kaina di akhirat sebagaimana sampian senangkan mereka di dunia. Artinya, kalau bubuhan nang ahli maksiat itu tadi senang di akhirat, berarti buhannya itu sebelum mati, sebelum wafat, sebelum meninggal, berarti taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu contoh kasih sayang sidin tuh lawan manusia. Bahkan sampai binatang pun kita dianjurkan kasih sayang. Nah, jadi orang nang kasih sayang terhadap makhluk-makhluk Allah Ta'ala itu kaina orang nang di langit itu kasih sayang kepadanya. Siapa orang nang ada di langit? Yaitu para malaikat. Kalau sudah malaikat itu kasih sayang kepada orang yang kasih sayang orang-orang nang ada di permukaan bumi, maka orang nang kasih sayang itu akan disayangi malaikat. Dengan apa kasih sayang malaikat? Yaitu dengan bitalabil maghfirah, dengan memintakan ampunan kepada Allah untuk orang nang kasih sayang ini tadi. Ini malaikat mendoakan, kada manusia lagi, supaya dosa-dosa orang nang panyayangan nih supaya diampuni oleh Allah Ta'ala. Malaikat nih mendoakan, kada manusia lagi nih. Malaikat nang apabila disuruh mereka mengerjakan, kada pernah maksiat kepada Allah, itu bubuhan para malaikat tuh. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi di dalam kitab Mukasyafatul Qulub disebutkan orang nang kasih sayang itu bukan sekadar inya kasih sayang lawan dirinya, tapi jua inya harus kasih sayang jua lawan orang lain. Maksud kasih sayang lawan dirinya ngapa? Maksudnya tinggalkan maksiat. Amun misalnya tagawi jua maksiat, cepat bertaubat kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ngarannya orang kasih sayang lawan diri sendiri. Kanapa nah dinamakan orang tu lah maninggalakan maksiat, ngapa lagi tuh, mengerjakan ketaatan ibadah kepada Allah. Itu ngarannya sayang lawan dirinya. Kanapa dinamakan sayang lawan diri? Sebabnya orang yang maksiat itu kalau kada bertaubat kepada Allah itu kaina dihukum. Kalau dihukum itu menyakiti diri. Orang menyakiti diri berarti inya kada sayang lawan dirinya. Nah, jadi orang nang kada maksiat, meninggalakan maksiat, seandainya maksiat jua inya cepat taubat kembali kepada Allah, lalu inya berbuat taat dan ibadah kepada Allah, itu ngarannya sayang di diri ngarannya tuh. Dan yang kedua, sayangi orang lain. Dengan cara apa menyayangi orang lain? Itu minimalnya amun kada kawa kita menyenangkan hati orang lain, maka jangan menyakiti orang lain. Kanapa sebabnya? Kita tu lah manggawi sesuatu nang kada baik terhadap orang lain, itu kaina pacang ada manusia datang kepada kita nang pacang menyakiti kita. Perbuatan kita nang kada baik terhadap orang lain itu kaina pacang tabulik lawan kita kalau kada kita minta maaf, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Abah Guru Kapuh diberikan maghfirah, rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita mudah-mudahan mendapatkan keberkahan daripada beliau, dan kita sedikit membaca tahlil untuk kita hadiahkan kepada beliau.